Hello, ndabaramukije mwese aho muri, ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivana naho muza gukurikirana ikiganiro muherereye. Of course iyi ni SUNLOOK TV, nanje ndi Terence ushatse unyite Yehosha Fat. Behind the camera muri kumwe n'umusore mwiza cane Drizzy. Guys, reka ndababwira ikintu kimwe. Uyu munsi mwabibonye ntabwo turi muri studio za SUNLOOK. Uyu munsi turi mu Nabenegihugu, tugiye kubabaza akabazo of course kari biblique kugira ngo twumve bwa bundi abarundi bakazi ko iki akabazo nakosa kanje, mbega wobuzi amazina atatu canke arenga y'Imana? So komeza dukurikirane kugira ngo ushobore kumva byinshi canke inyishu nyinshi za Nabenegihugu. Tunataka kujua majina tatu ya Mungu. Jina tatu ya Mungu. Sijui. Haujui? Basi unajua nabii, unamjua ile verse inasema Yesu analia. Unaijua fasi naandikaka? Haijui. Unasema? Sijui kusoma verse ni, sijui kusoma Biblia. Kweli? Unaenda wapi sasa? Unaingia. Sawa basi. Sawa. Basaza biri gute? Fresh, mumeze bon? Ndabona muvuye kuzana imizigo. None ntakajya nangahe ga boss? Ajya ni 5 man. Ajya ni 5. Kuzimba none. Kuzeri nayo nyene. Cyo giciye. None witwa gute buryo? Nitwa Claude. Witwa Claude? Claude, twari dushaka kumenya utubwire amazina atatu y'Imana. Y'Imana? Akweri nk'ubu nyene ryambeze nyene yuko ari umuremyi. Boss kuri nyene akaba ari Yehova nyene ayo mu Imana yacu nyene. Irya gatatu nk'ubu nobambeshe uko ndayita nyene Imana nyene kuko yandi mazina nkayo nobanze. Uyita Imana yandi mazina nkayo wobuze? Reka tugushimire cyane. Ugira umunsi mwiza. Also amahoro mama. Namahoro. Oya twagomba twongere tuvugane gatoya. Reka tuvugane. Dufate bariya. Okay, umeze neza ga boss. Akazi ubona biragenda nga? Buhoro nyene. Ni buhoro. Oya ariko ufite byose no gushima Imana. Kwishima ko byabiri nyene kose. Ego none bujya kwa Mungu, aragiye gusenga kwa Mungu hetse? Agiye. Basomye hano bavuga gute? Yagiye umurongo basomye. Urawibagiye. Ntaco basi ndashaka kwibariza akabazo gatonya, sivyo? Mbwira amazina atatu y'Imana. Yesu Kristo. Imana. Hasigari? Yagiye. Irindi bagiye. Sawa sana urakoze cyane. None nagomba kubaza akabazo gatoya. Imana ifisa amazina atatu naya arenga atatu. Muri ayo arenga atatu nshaka kumbwiremwo atatu. Arenga atatu nshaka kumbwira atatu gusa. Data na Yesu na Mpwemu Yera. None bati. Uvuze? Data na Yesu na Mpwemu Yera. Nayo gusa. Niyo nzi gusa. Sawa, asante sana. Muri FF. Parole de la foi. Okay, none nagira ndakubaza. Amazina atatu y'Imana. Ntayuzi? Gerageza mushikanje, gerageza gato. Ntayuzi? Basiji abiri gusa. Oya nayuzi. Ntayuzi, c'est vrai. Reka nibarize bebe, ça va? Uko bien? Meze fresh? Salamu. Iwana hano wonye nyene rimikasha abantu gumubahereza amayinite ni
wapa amahera yarabuze imana oya amahera arahari yabuze gute yabuze kuri jewe kuri wewe yego oya arahari reka gufina ningene mbona utagase kabisa nyene ngoma nicaye nkabura nyene ahantu mbari hatari oya izoronka vyose no gushima imana si buke basi nta byose mu bisanzwe n'imana safi sana dimanche waragiye gusenga cyane rwose usengera he none eglise Pentecote Kinama eglise Pentecote Kinama yego none burya wombwira amazina atatu y'imana amazina atatu y'imana cyane rwose yego ndiho Jehova Elishadai n'ayandi sinzi ko noguma mbandanye umusaza chance kasada ntidutanga chance hariya ndavyibutse ewana imana imuhezagire cyane mu bantu bose uyu mutipe ni washoboye kubitora oya ndamutse none urankakuramutse umuhungu wawe ndamutse yambi amahoro ya Kristo yego umeze neza wapi ndagwaye uragwaye ndagwaye ukuguru yo ihangane kwagufashe ryari gaga mama yo ndakumara imyaka myinshi gose yo uku aya maboko aya nubona ko aya maboko ari amaboko yego mengano byanyagiwe n'imvura yaguye ibikanya oya ariko yeza azogukiza nubundi niwe mukiza ukomeza dusenga azodukiza yego buriya muhungu hariya none twagomba tukubaze kwa mungu aragiye gusenga gabi rero naragiye wasengeye he kuri paruwasi none gabi burya wotubwira amazina atatu y'imana amazina atatu y'imana mana data mana mwana mana mutima mwera nayo niyo nayo sawa urakoze cyane yeza kwezagira amina ugira umunsi mwiza umeze neza kuberewe none ugiye mbwirwa umuntu ngaho hepfo abwirwa umuntu ngaho hepfo none burya kwa mungu waragiye gusenga bose wafatiriwe wari wafatiriwe ni hatari sana imaso barafatirwa burya birashika ntacyo nagenda kwibariza akabazo gatoya tumurabe hariya mbega burya amazina atatu y'imana n'aya amazina atatu y'imana tatu yonyene tu murabe driz hariya frere tumurabe driz ngaha bro sasa mumeze neza ngaha none ako gasoma gashajari gabasha oyatse siko turaganira turahaza aho gahira nyene tugafungure akanyene tuguma tukateka mu mwanya tugateke mu mwanya nka saa sita karaza kuba kahiye murakoze cyane none burya kuwa mungu mwaragiye gusenga muraduha amahera n'amahera nyene atwo turaganira ntacyo kwa mungu byashitse muraja gusenga canke mwari mwafatiriwe no ngaho mwarasenze mwasengeye none Kamenge none burya amazina atatu y'Imana n'aya turagomba tubwira amazina atatu y'Imana amazina atatu y'Imana kwari Imana Imana ntacyo nyuma hari irindi reko yagufasha reko adufatara mu mayiro oya mama yiro yavuze rimwe nawe ntacyo tubwira irindi none si Imana nyene ararenga na 10 ararenga na 20 ariko dushaka mutubwira atatu gusa mwoye muyera irindi ntacyo nzi jewe sawa murakoze iyi ni SUNLOOK TV iyi bayita SUNLOOK TV turi hano tuko turagenda tuganira n'abanyagihugu murabishimye cyane n'imishimye ngorane murakoze n'ibyo mukeneye ko tuvuga urakoze cyane Jennifer Terence namwe mwitwa gute Jennifer naco nayigize hoje asanzwe ukorera mwanye yego nkorera ngaha nyene urakoze cyane mbega ubona gute nyene ivyashara vyabona bigenda ivyashara guhenda n'ubukebuke ni bukebuke
ariko muri byose ni ugushima Imana sibyo none byo birasanzwe. okay ariko burya loje byarashitse uraja gusenga dimanche hetse Jewe ntabwo nasenga dimanche ndi mu Adventiste w'umunsi w'indwi. uri mu Adventiste w'umunsi w'indwi okay mbega nka turatomboye tubwire amazina atatu y'Imana. Amazina atatu y'Imana hariho Imana ubwayo, hariho uhoraho cyangwa hariho Yehova. Okay urakoze cyane Imana iguhezagire mesanzwe nico twagomba kumenya. Urakoze. Sawa mugira umunsi mwiza neza. Amahoro bukebuke. Ukubitiye he none? Kina nije kuraba no mugenzi. Waruje kuraba roje. Yego cyane. Okay wumvise akabazo twamubajije? Yaye. Mbega burya amazina atatu y'Imana oyatubwiye? Amazina atatu y'Imana. Yehova. Niho. Ndiho. Nuwo ndiyo. Amutama cyaciye ubwenge. Gira guca hajya kuri kamera ugire guca cyo wigiye. Sawa umunsi mwiza. Meze bien. Kuri yare original. Ndiyo. None nubu uracayifana kandi Cristiano yaragiye. Ndayifana nyene. Yakweli? Murabe Drizzy hari cyo tugira gute? None waragiye bujya gusenga dimanche? Dimanche ne ahora gusenga. Usengera he? Nsengera muri eglise Samsey. Samsey Kiryoshe. None bujya watubwira amazina atatu y'Imana. Amazina atatu y'Imana. Ritwa Jehova. Ritwa ndiho. Kandi nkitwa umuremyi. Yabantu urakoze cyane Imana iguhezagiye. Amen. Reka dusubire tumusezera Drizzy hari. Bakunzi ba SUNLOOK TV nizere ko mwamaze kumva inyishu abenegihugu bagiye baratanga kuri question twari twababajije ivuga ngo amazina atatu y'Imana. Ndakwibutse ko Imana ifise amazina arenga 99 harimo Jehova Rafa, Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Adonai, ndiho, uhoraho ni menshi gose ariko nizere ko wanezereje canke watwengejwe n'inyishu abenegihugu bagiye baratanga kuri ino question. Yari Theanstesi of course ushatse unyite Yehoshafati. Iyi ni SUNLOOK TV. Nyuma ya kamera twari kumwe na Drizzy.